Hej svima, danas te ću vam pokazati kako da preuzmete i podesite aplikaciju DovNoader na svom Fire Sticku. Ako još uvek nemate aplikaciju DovNoader na svom Fire Sticku, prva stvar koju treba da uradimo je da je preuzmemo sa zvanične Amazon App Store-a. Da biste to uradili, jednostavno idite na funkciju pretrage i otkucajte DovNoader. Kada ga vidite, kliknite na njega, a zatim pritisnite dugme za preuzimanje. To je to. Sada idite na podešavanja. Možete ili da kliknete na ikonu zupčanika ili držite dugme za početnu stranicu i udete na EMI Fire TV. Zatim idite do opcije za programere. Ako ne vidite ovu opciju, ne brinite, lako je prikazati je. Samo idite na osnovni podaci, izaberite za programere i brzo 7 puta kliknite na srednje dugme na dalžinskom upravljaču. Kada vidite opcije programera, omogućite ADB, otklanjanje grešaka i instalirajte nepoznate aplikacije. Za aplikaciju DovNoader možete koristiti traku za pretragu da biste pronašli sve aplikacije ili datoteke koje tražite. Na primer, možete da tražite Firefox APK da biste preuzeli Firefox pretraživanje.